Awe nos ta papia riba 25 aña SOAB, Stichting Overheids Accountant Bureau. I nos a sinta awe na mesa ku e direktor Chomali Martes, ku Raymond van Nijten, ku ta Associate Director Finance, i ku Hardy Huisden, ku ta Associate Director Operations. Nos a tene ki te plannan, paso pueblo tambe ta envolví den henter e selebrashon aki. Señor Martes, Jomali, kon bin a lanta SOAB? Bon, SOAB a lanta dus 25 aña pasá i el a originá despues ku tatin e tempu ei Teritorio Insular di Kòrsou tabata tin su kantor di accountant, anto Gobièrnu Sentral e tempu di Antia tambe ta tin su kantor di accountant, anto a tatin basta diskushon kon por drecha nan funshonamentu, hende ta bin bai bai ta krese no bira un organisashon sólido. Anto e ora ei a opta e tempu ei dus pa ban wak nos por forma un fundashon buta e dos servisionan huntu. Anto tambe a ser asesibel pa e otro islanan e tempu di Antia. E tempu ta traha pa Kòrsou ku gobièrnu sentral so, pero e gobièrnu sentral un gran parti tabata Kòrsou tambe. Pues asina el originá, mas bien un deseo di e tempu ei, ke en pas deskanse señor Gilbert de Paula tabata minister di finansa, anto e a bin ku e idea ban ban purba di forma un kos ku ta mas sólido pa yuda gobièrnunan mas mihó den e parti di kòntròl, konseho etsetera. Asina el originá. Pero kiko ta e trabou presis di boso? Bon, e trabou prinsipal di un kantor di accountant ta keda e parti di kòntròl di relatonan anual, otro tipo di relatonan ku gobièrnu ta duna, por ehèmpel supsidio ta duna por ehèmpel. Anto e tipo di kòntròlnan ku ta hasi, oke, kon esei a wòrdu usa etsetera. Bai di esei tambe nos a hasi hopi trabou di konseho na gobièrnu riba un base hopi amplio, konseho kon pa organisá, kon sèt òp organisashon, parti organisashon, kon dreché, kon drecha prosesonan, pero tambe konsehonan finansiero, kon kon bo por deal ku sierto kosnan ku bo ke hasi den den gobièrnu. Dus e ta un kos basta amplio parti di konseho. Último añanan di mes tambe hopi e teknologia di informashon, information technology, ku ta drentando gobièrnu tambe, tambe pa sistemanan ku ta drei den gobièrnu tambe pa konsehá pero tambe ouditá. I tambe nos ta duna loke nos nos ta yama sosten, support. Ke men tin bia bo tin ku yuda pa implementá sierto kos. Nos ta paga tin nos di mes pa nos no bini den un konflikto, nos ta hasi un kos despues nos ta kontra nos mes. Dus e parti sosten si nos organis'é di tal forma ku hende ku nos ta yudando, e servisio, direktor nos ta yudando, e ta esun ku ta keda final responsabel si pa loke nos ta hasi. Por ehèmpel awor aki a introdusí un par aña pasá e asina yama onroerende zaakbelasting, OZB. Anto esei tambe nos a yuda den registrashon di tur e hendenan ku tin tereno, un kas, un propiedat. Organisá e taksatie, hopi taksatie nos tuma lugá pa organisá plan en e taksateursnan riba e trabounan. Dus esei ta un parti di sosten, no ta un kòntròl, e ta un advis, e ta mas un parti di duna sopòrt, no, pa pa logra sierto metanan di Entonces si bo gobièrnu. wak bèk den despues di 25 aña, bo sa tin muchu mas trabou òf tòg e trabounan? Oh si, si. Nos a kuminsá na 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 94, pues ku 22 hende segun mi. Ku un sierto kantidat di trabou, ku un budget relativamente chikitu, pero si bo wak awor bek desde 25 aña, nos ta den 70 hende ta trahando nos tin ofisina na Kòrsou i na Sint Maarten, tambe tin hopi trabou ayanan. Anto di mes ku di mes e budget tambe amplia, pero e trabounan a bira mas tantu pero hopi mas variá. Dus e tipo di profeshonalnan ku nos tin tambe ta otro, e ta hopi mas, nan tin hopi variashon tambe den tipo di estudio ku nan hasi, eksperensianan ku nan tin, etsetera. Kompará ku ántes tabata mas tantu finansiero, kòntròl, finansas, pero si bo wak último añanan sigur tin un desaroyo ku e parti finansiero, dor ku nos ta bes di trabounan mas efisiente, nos ta usando ménos kapasidat, ménos ora pa hasi un trabou di kòntròl kompará ku 25 aña pasá. Pero na su lugá a bin hopi trabou di konseho. Un bon base hopi amplio, anto tambe sosten. Dus eseinan ta e areanan ku ta kresiendo, no? Tambe tin mas petishon tambe pa yuda riba e areanan. Señor Van Eyden, nan ta tuma bosan na serio? Sigur, semper, semper. Mi ta kere loke ta un ròl hopi importante den transkurso di añanan tambe, e investigashonnan ku SOB a yega di hasi na diferente kompania di gobièrnu, investigashonnan riba tereno di fraude, pero tambe operational audit. Esei tambe a duna e kompania un un e fundashon un tipo di reputashon di ta hopi serio i tin ora tin kosnan ta sali na kla ku por ta no ta loke gobièrnu lo kier a skucha òf tende òf ku no ta laga nos bisa gelegen pero nos tin e reputashon di ta trese e kosnan dilanti manera nan a sosodé. Dus i esei no ta tur ora ta ta pone ku nos ta kai den den bon tera seka seka sierto korekto seka sierto medianan pero esei sigur ta algu ku nos ta para p'e i si nos ta wòrdu tuma na serio pasobra na e momento ku un minister bisa mi ta laga SOB hasi un investigashon e no ta e no ta un kos ku it's a given yu hende no ta bai duda tur hende ta warda e resultado anto hopi bia ora bo tene reunionnan di staten tambe nan ta bisa no SOB a investigá tal kos a bisa tal kos a señalá tal kos dus E ta wòrdu tumá hopi na serio. Seriedad ei. Sí, esei ta un kos ku ta sigur duna nos komo profeshonal hopi satisfakshon den e trabou ku nos ta hasi i e ta e ta motivashon tambe. Pero ya, den den e área aki mas mas haltu bo bai mas mas importante un investigashon ta, bo ta haña tambe e bientu, no? Dus bo ta bo ta haña e krítika i esei ta algu ku den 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 transkurso di tempu bo ta bo ta siña deal ku e krítika ei. Sí. Señor Huizen, ta fácil pa bosan hasi investigashonnan? E paso ya ora bo ta hasi un investigashon bo tin ku haña di e otro parti e informashonnan ku bo mester. E ta fácil? Makkelijk is. Ja. Er zijn wel eens van die momenten dat je er echt aan moet, moet, moet trekken. Trekken. Ja, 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 ja. Kijk, het is niet altijd in het belang van degene die de opdracht heeft gegeven om het snel te geven. Of de mensen die, ja, die erbij, of die erbij werken of die er omheen werken. Dus het, het, het kost moeite. Het kost moeite, maar onze mensen die, die zijn erin getraind, die zijn, erin, gewend, zijn eraan gewend. En als ze er niet zelf uitkomen, dan, dan wordt er altijd wel intern hulp, hulp gezocht om, toch, om er toch aan te komen aan de, aan de informatie. Ja. Pasobra kaminda boso tin ku hasi informashon e hende ta obligá si di duna boso informashon, tòg? Kaminda boso ta bai hasi e e e traha rapòrt. Nou ja. Eigenlijk. Eigenlijk wel, ja. Eigenlijk, eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Maar dat wil niet zeggen dat het altijd heel snel wordt, wordt gegeven. In ieder geval niet altijd in het tempo dat wij het graag willen, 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 willen hebben. Ja, ja, ja. Pero boso a yega haña ku nan ta nenga tambe di duna e informashon ei? Si. Si. Den momento ei nos ta nos ta bira hopi formal, pasobra nos trabou ta reglá den lei. Menta un kiko ta, anto den e lei tin pará ku nos tin akseso na henter atministrashon di gobièrnu. Anto e atministrashon ta un kos hopi amplio, ta tur dokumento etsetera. Dus a yega di sosodé, no hopi bia, pero a yega di sosodé ku e no ta duna koperashon, anto nos ta bai bèk esun ku a duna nos e enkargo. Pero tambe promé ke esei nos ta mustra hende si ku tende bo ta bo ta bezig hasiendo algu ta kontra di lei, pasobra den lei tin pará ku nos tin akseso. Ta de lei ta un kos ku parlamento a aseptá. Korekto, si. Bo ta un ratu riba loke Raymond a bisa, nos ta wòrdu tuma na serio, bo un kos bo tende hopi tambe ta nan ta kari ni piská. Si. Tin bia e ta tin aber ku hende no ta kontentu ku e loke nos a raportá, pasobra no a sali afó loke el a ferwagt. No ta loke ku el a kere tende. Òf e ke tende. Pero tin un otro un tambe, anto esei nos ta duna mas atenshon na dje, pasobra tin bia esun ku duna nos enkargo ke pa nos bai mas leu. Pero djis por ehèmpel, ami komo SOB mi por bisa un hende a kometé froude. Mi por bisa ma konfirmá, mi ta konfirmá ku tin indikashonnan ku tin kos irregularnan a tuma lugá, anto esei mi por substance. Kondená un hende pa pa fraude esei ta na wes. Ni nos no tin mas ke hasi, pero tiende ke pa nos bai dje leu, pero nos a splika nos no por, paso nos no ta oordeel, nos ta hasi un investigashon i raportá. Anto esun ku tin tin bia tin ku tuma e desishon no ta nos. Ke mi por bisa bo esaki ta e factsnan, pero basá riba e factsnan abo disidí awor kiko bo ta hasi. Anto tin bia nos por konsehá tambe, no, si nos mira e kosnan aki nos ta konsehá bo pa hasi un hasi un keho, duna un keho. Pero nos un por sigui mas leu ke esei. Anto tin bia bisa ta karni piská, pero ta bisa no, pero ta te aki nan nos responsabilidat ta bai. Tin kos ku maske bo por tin bo pensamentu, pero bo no por prueb'é, dus e renta na nos pa pa bisa esei. Ora bo ta karni for tin hopi hende wak bo ta skain stuars. No, no, si e sosodé, si hende a hasi e statement ei, nos ta tuma e tempu pa splika kiko nos a hasi te kaminda nos no ta violá nos nos lei di sekresia ku nos tin tambe. Bo ta tuma tempu pa splik'é si tur hende sigur ku a na bo enkargo bisa no, pero tòg mi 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 ta sa ke mi ta buskando. Pero no bias ta purba fe na kuminsamentu di palabrá bon tende tal kos bo pidi mi, tal kos mi ta bai hasi. Anto esaki mi por raportá na bo, anto esaki. Fecha kinan ta bira bo responsabilidat. E desishon mi por tum'é. Ta tur hende ta gusta tuma desishon. Nan ta preferá bisa, Ai ta SOB bisa, ta mi ta hasi loke SOB bisa. Ta un manera fásil pa bo sali. Pero nos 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 no ke, pero nos no ta esun yamá pa tuma e desishon. No, ta investigashon nos ta hasi. Pero e kandidat tiene ku nos e ta fal mi. SOB tin derechi eksistensia? E e si, mi ta kere ku si, pasobra nos tin, nos ta apuntá pa lei. Nos en, nos ta un, laga mi mester, nos ta un instrumento eigenlijk pa gobernashon. Pa for di un ròl imparsial i independiente por hasi investigashon, pero tambe duna konseho. Nos konseho tambe ta basá riba un un konseho profeshonal. Mi ta bin konsehá bo loke bo tin a intende. Mi bisa ora mi bo mes hasié. Mi ke hasi un investigashon, anto ora mi ta konsehá bo tambe mi bisa mihó bo hasi esei aki pa e motibunan aki nada. No? Dus ami ta kere ku si tin derecho di eksistensia tur organisashon grandi sigur pero serio tin su su entidat pa kontrolá pasobra e minister E sekretaris general no tin e wowo i bista ni tempu pa i kisas preparashon pa hasi e tipo di onderzoeknan, pero abo tin ku responsabilisá bo mes grato si ante e parlamento. Anto e rei nos juist ei pa yuda bo pa ora bo responsabilisá bo bisa tin hende esaki parlamento por ehempel aprobá na e presupuesto, esaki ta e relato anual, asina kila wòrdu kontrolá, esaki ta e opinion di mi accountant riba dje. Ku e riba tin un proseso di bisa ke. Pa proba semper mi traha kuné, mi a traha kuné antes esaki ta e nan nos tin ku yega, no sera ainda. Anto yori e nan bo ta usa bo aparato di kòntròl pa yuda bo den den e proseso ei. No, pa nos ta nos bisa nos wowo su wowo ku su oreanan pa loke ta en todo kaso finansas públiko. I den esei tambe ta importante realisá nos área di operashon ta sektor públiko, no ta gobièrnu so. Sektor públiko ta tur fundashon. Di gobièrnu tur overheids NV. Si bo wak ekonomia di Kòrsou, mas ku 80% di dirèkt òf indirèkt tin un relashon ku sektor públiko. E awa ku bo ta bebe ta bin di Aqualectra, e telefòn bo ya tabata di UTS, e gasolin ta bin di Curoil, ora bo yega na airport tambe ta un overheids NV, hopi hende no sa haf ta CPA. Dus Tur e entidatnan aki ta kai den nos área di trabou. Anto komo e e órgano profeshonal di accountant i i i advisory pa gobernashon, ta nos ta asesorá gobièrnu den tur investigashonnan, ouditoria, advis i tambe ondersteuning pa loke ta trata no solamente e ministerionan di gobierno pero tur e fundashonnan i tambe e overheidsinvestnan. Dus si bo wak for di e perspektiva ei, maske ku manera Jamal a bisa nos ta apuntá pa lei, pero dor ku e e organisashon ta spesialisá riba sektor públiko, anto e ròl di sektor públiko riba nos henter ekonomia ta asina grandi, bo tin un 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 rason di eksistí. Ma ami lo bisa kasi sin e lei mes. Pero. Nog even, nog even aanvullend, we bewegen ons niet alleen op de markt Curaçao en ja, Sint Maarten, want wij hebben natuurlijk ook een Sint kantoor. Maarten ook? Sí, Ja, Sint ja, we Maarten hebben ook een tambe, sí. kantoor. Maar wij hebben ook klanten op de voormalige eilanden van de Bonaire, Nederlandse Antillen. Bonaire, Aruba. Aruba. Boso ta haciendo trabou nan tambe ainda? Sí. Sí? Ok. Ja, ja. Aruba, Boneiru, Boneiru. nos a yega hasi Suriname soms, Suriname tambe. soms, ja. Sint Maarten tambe, na Sint Maarten nos ta apuntá pa lei. Esei ta un herensia di tempu di Antias Hulandes, manera Jamal a bisa anteriormente. Dus na Boneiru tambe nos ta ainda apuntá pa lei komo e accountant di Openbaar Lichaam Bonaire. Dus eseinan ta, si, esei ta esei ta asina. Esei tambe ta hustifiká e kresementu di 22 pa awor aki riba 60, riba 60 profeshonal. I tambe ku e kantidat di e tipo di trabou tambe ta kambia, no? Antes ta e jaarrekening, e subsidie afrekening, awor aki bo ta bai hopi mas tantu den data analyse. Den investigashonnan forensiko, den advies over di maneho. Por ehèmpel awor aki, bon, un djis pa duna un ehèmpel, ta tin henter investigashon over di henter e proseso di MDPT, Guandong Zhenron. Nos a sali hopi den publisidat publisidat e temporada ei, pero awor aki henter e parti di groeistrategie, si Jomali ta ta bezig kuné, tambe nos tin un ròl hopi importante pa asesorá gobièrnu pa Kanalisá i guia e proseso ei den den un bon direkshon. Dus no ta solamente parti di wak kiko a pasa den pasado, hasi investigashon, pero e tambe e parti di huntu ku gobièrnu ta loke nos ta bisa un un sparring partner, no? Unu krítiko, por ta nos no ta bisa tur ora loke ke tende, pero manera nan ta bisa eerlijkheid duurt het langst, ke men di nos ta bisa e kosnan si manera di un forma profeshonal. Manera nan ta, anto ta keda e ora ei den konkordansia huntu ku ku e aparato gubernamental, huntu ku e ministernan, pa wak e ora ei kon ta sigui. Pero sigur, ya, e papegai, nos no ta un papegai, nos no ta prat na òf bisa algu ku presis un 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 figura polítiko lo ke tende. Anto mi ta kere esei sigur a yuda traha e reputashon sólido ku e ku SOB tin ku Por ta no ta tur ora nos ta bisa loke ke skucha, pero loke nos bisa si e ta e ta kredibel. Korekto. Anto esei ta esei ta algu hopi importante. Si. Anto bosan ta haña tambe mirando bin despues di bintisinku aña ku e trabou ku bosan a bin ta hasi a krea e awareness, e konsientisashon pa hiba un mihó maneho pa evitá ku SOW ta. Si, si, si. Si, e awareness t'ei, e bo por midié bon pasobra si antes mas bien Nos tabata bin den picture ora tur cos pasa caba. Awor ik mira hopi bia fe comienzo laga nos consulta cu accountant kiko ta pensa. Paso nos no ke despues na final e bisa ta bon. Vooral esey no. Dus bo ta mira cu for di comienzo di trayectonan bo ta worde envolvi y nos tambe den sentido adapta nos sistema di trabao nos adaptando. Antes nos tabata controla ora cos ta cla pero awor aki eigenlijk continuamente Nos ta bezig ta kontrolá. Ta mira segun kaminda ta kana, anto nos ambishon ta pa yega ki rato ku loke nan ta yama continuous audit, ke men kada proseso segun kosnan ta kana nos ta kontrolando i hinkando teknologia den e sistema ke ta mas efisiente pero bo ta mas na tempu tambe si tin kosnan ku no a bai bon bo por laga korigí mesora. Dus einan bo ta mira ku nos ta wòrdu envolví mas i mas na komienso di un proseso. I loke Raymond ta geef aan tambe, nan ta envolví nos tambe mas tantu den kosnan di maneho pa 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 bo yuda pensa, no, den ki direkshon bo tin ku bai. Dus si antes bo tabata kontrolá wòki bo tin ku wòrdu pidi tambe pa pensa over di kon pa atendé e problematika di skarsidat di kas na Kòrsou, kon pa atendé desaroyo di haf. Desaroyo di Bullenbaai, etcetera. Ke men ku bo ta haña tòg un ròl mas amplio Mas amplio, si. Si, si, si. Entonces den sentido ei, e ta bira hopi mas interesante pa nos profeshonalnan, pero e ta mas, e ta un challenge, e ta un responsabilidat mas grandi tambe. I e ta mustra boso seriedat tambe, no? So si boso responsabilidat ta bira asina mas grandi, ta boso hende ta kere den boso. Mi ta kere ku, si, mi ta kere den sentido ei tin, tin Gobierno di turno bo ta mira cu semper tur hende ta diferente, niun manera ta mesco pero den mayoria caso nos ta worde envolvi manera minister cuminsa traha. Ke men cu cu nan sa cu nos tin, ta worde papia cu e minister di economia nobo nos a sinta cune caba no pa dune un update unda nos ta para, kico ta canando. Por ta e ke hasi kosnan otro, pero nos a bisa en todo kaso si ta esaki ta kosnan ku ta pasando. Nos a hasié ku henter e tur e ministernan bia pasá ku di e aktual kabinete, promé ku nan a bira minister nos a sinta ku nan pa bisa nan ke nan ta topa. No pa trese nan riba otro idea, pero mas bien bisa ta kosnan ke ta pasando, akinan nos ta pará, esakinan ta kosnan ku ta rekerí un desishon ora ku bira minister pa. Mas bien pa una bes nan kuminsá nan E kos ta gana mas lihe. periodo di orientashon bon parti a pasa kaba. Nan ta werk en hopi mas lihe, anto e ta un bon resepshon, pasobra si un minister no ta kere den bon òf un hende no ta kere den bon ta bisa no danki mi mes a hasi mi kos, pero nos a papia ku mayoria, no mayoria so, den hustisia ta tin e kandidato i tin pero sigur ta papia ku mayoria kandidato for e tempu promé ku nan bira minister. Si ta un feit tambe ku bosan SOB no tin koló politiko? No, no, bo no por tin. Sí. Bo mester bisa simple bo no por tin, pasobra bo mester por traha ku tur, tur politico ku sinta, tur minister ku sinta. Si bo por traha kuné, na nos opinion abo tin ku saka bo konklushon. Nos ta kere den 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 stroba un hende por ta bo ta diferensha di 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 vishon riba sierto kosnan di mira pero abo tin ku ahusta bo mes na nos opinion pa bo por funshoná i duna e servisio ku ku bo bisa bo ta duna. Den sentido nos nos ta traha ku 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 tur koalishon ku bin ku tur minister ku tur hende ku bin. Nos ta sali bisa nos stay pa pa yuda. E parti di independencia ei ta hopi importante. Ta un un di e aspectonan cu a yuda cu e organisacion t'ei ainda y cu el a sigui existi y crece. Pasobra den e momento cu, manera bo ta bisa, bo tin un color politico, bo ta depende di ken ta sinta einanan, anto si e color cu t'ei bo t'ei, ora e color ei no t'ei mas, bo a caba. Dus den nos caso, Ku manera Jomari ta bisa ku tur koalishon tin tin bia tin politiko ta yega sinta ku un sierto idea manera no mi por traha ku e hendenan ei pero den kombersashon i i dor di wak e kosnan di un forma rashonal kritiko i obiektivo ta realisá segun tempu ta bai ah no ok inderdat e organisashon ta ta independiente e ta e ta profeshonal i e ta wak e feiten. Correcto. Anto esey ta esey ta e e e e parti fuerte di organisacion cu y atrobe nos ta ey pa gobernacion. Dus gobernacion ta ya ta esey ta gobernacion esey ta Corsou. Na e momento cu bo no ke traha cu gobernacion pasobra tin un of mas hende cu bo no ta sinti bo mes of bo no gusta e no e no por bay. E no ta bay. Correcto, si. E no ta bay. En alle alle personeelsleden weten dat. Die beseffen dat. Iedereen weet, ongeacht wie er ook aan het bewind is of komt, het gaat om de kwaliteit van je werk wat je, wat je levert. En wat Raymond en Jomani ook aangeeft. Neutraliteit. Correct. Door de CMS, wat tin un grondrechter, ta rende por ta activo como politico etc. Nos a gana peticion den pasado, pero nos a bisa nos no tin mag miskien e ta un derecho fundamental ta di cada hende pa ta riba un lista, pero nos a bisa cu nos trabou bin pa combine. Anto tur biaha nos a comprende tambe cu e trabou e ta dificil pasobra tin cierto trabou si bo por combine, pero e kinan dificil pa combine en ta bay. Dus nos a papia abri riba esey cu nan. Por ta nos tin ku por ta aki 25 aña, 30 aña, si ta posibel, pasobra tin paisnan e kos ei no ta un issue. Seka nos, nos tin ku tene kuenta ku nos realidat, anto nos ta bisa ta bo derechi, pero tene kuenta ku e ta bai stroba bo funshoná aki nan. Anto esei nos tin nos ke evitá, no? Dus. Nos ta bai over na 25 aña. Dia 3 di òktober, si, SVB ta kumpli 25 aña. Ki nos por ferwagt di boso? Bon, ami tambe ta hasi 25 aña yori. Wow, dobbel selebrashon yori. Bon, nos a, nos a pensa kiko nos por hasi, kiko nos a hasi. Bo sa hopi bia bo ta kai den fiesta ke esei, nos a bisa no, nos, nos ta sigur e situashon ku Kòrsou i Sint Maarten ta den, pasobra na Sint Maarten tambe nos hopi envolví den e parti di restrukshon, rekonstrukshon di e pais. Nos a bisa mihó nos hasi algu ku Ban bisa komunidat tin algu na dje. Nos a hasi diferente proyekto, un ku nos tin kla kaba, pero esei nos tin ku wak e momento adekuá pa hasiel, nos no riba tres di òktober, ta ku nos ke bin buta mas i mas nos konosementu na disposishon di komunidat. Awor ke nos hasié pa gobièrnu, ta komunidat, pero mas dirèkt. Por ehèmpel, den pasado nos a duna training, nos no ta kobra nada nada p'esei, na NGO's nan. Kon pa atendé ku nan presupuesto, kon pa atendé ku nan kuenta anual. Pasobra bo ta mira ku tin hopi hende ku ta boluntario, ta drenta den e mundu enanan, pero no ta dominá e área. Enton despues bo ta bisa, sí, pero nan por bisa kinas ku nan sèn. Anto e ta e ta e ta lushi ku hende tin wòrdu konfrontá ku esei, ta bisa, pero mi sa, mi a bin pa yuda, mi a mira tin sèn nos a us'é, mi a yega mak mi e kos ku mi sa, pero mi ta bisa mi ku mi tin ku responsabilisá mes. Mas si un proyekto a tin resultado aki bo tangibel, pero bisa si, pero unda bo faktura, unda bo bònnan ta? No, mi tin, mi a benta den fok. Ke men pa duna un training atrobe nos ke hasi un siklo di training di di pasobra bo ta mira hopi hende ta aktivo den komunidat pero tin kosnan ku nan ta konsiente di dje, no, pa duna mas konosementu den nos mes tempu, den nos mes ora. Si tambe gratis? Si, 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 ful gratis. Nos ke tambe, pero esei nos tin ku papia ainda. Ki institutonan konserní, por ehèmpel ku reda sosial ku ora nan bai aktivá den barionan, pa nos tambe un ròl riba e parti di traha presupuesto. Kon deal ku bo sèn, pasobra ta konan ku nos ta kontinuamente bezig, sumanan tin bia mas grandi, pero e konsepto ta keda meskos, ke men bo por saka mas tantu ku bo ta haña. Anto esei ta un di e trayektonan ku nos ta bay konkreto ku nos ta bay hasi aki na na Sint Maarten tur dos, pasobra tur kaminda bo ta topa e mesun e mesun challengenan ku bo ta topa den komunidat, anto tambe pasobra ya. Ta tur hende gusta cu e finanzas, ta bon den cu e finanzas, pero ya, hopi cos ta caba na finanzas. Tur cos ta caba na finanzas. O mayoria cos ta caba na finanzas. Anto si bo tin esey bon bon control, bo ta scapa bo mes hopi dolor di cabeza. Priva, pero tambe bo mes negoshi, etcetera. Ke men, esey ta un trayecto. Un otro cu nos ta Papiando riba esei ainda, esei no ta kasi kasi kla si, ta ku nos ke bay hasi un trayekto di information technology ku pa hoben vooral. Dikon? Vooral na Kòrsou bo ta mirando ku hopi hende ta perdiendo trabou dor ku trabou ta stòp di eksistí. Nos papia un rato over di sistema di notisia, di korant, papel bai, no, teknologia. Social media. Pero e ta rekerí otro tipo di hende. Esei ke men bo ta haña trabou disparsé, bo tin trabou nobo ta bin. Anto nos ke duna un aporte na nan dor di hasi hóbennan mas interesá tambe den e direkshon ei. Nos a hasi awor aki. Tene tin e ta kere ku nos hasi trabou di papel ku ku buki pero masha tempu nos trabaha papel mas teknologia teknologia pero tin e ta kere nos buki nos papelnan grandi nos ta bes ta wak den dje pero te ainda tin hopi hende lamentablemente mi ta bisa ku ta bes un opleiding administratie tin mas hende pa òf Tin e tin e ta kontra mi si ta trabou di archief. Nos archief, nos archief ta full digitalisá. Digitalisá. No tin hende mas ta, no? Antes nos a tin kuater òf sinku hende den tekkamer, hende den tekkamer. Nos no tin tekkamer mas. Ke men, pero na su lugá tin otro trabounan ta surgi. Hopi bia teknologia, hopi bia dor di teknologia. Anto Ta nan vooral e hobennan awor aki pa comprende esey anto haci e escoho corecto anto ora ki bo ta duna nos ke duna facilidadnan pa nan cuminsa custumbra cu e mundo mi ta consciente cu ta eigenlijk nos red di enseñansa ta pero nos tambe ke duna aporte nan un contribucion door di duna mas training dirigi y facilidadnan pa nan desaroya nan mes den e direccion eynan pasobra nos bo ke evita cu un hende haci un estudio cu bo sa fe trempan Durante e estudio ken ta bai trabou. Sí. No, anto esei ta gewoon e cambio ku nos ke Sí. duna un aporte na dje. Pasobra tin ku sosode na Kòrsou. Pasobra Korekto. hopi hende ta wak e no ta pèrdè trabou, pero hopi hende no ta wak kuantu trabou nobo ta biniendo ku no a pon hende p'e. Sí. Sí. Anto e ta bai oumentá. Sí. E ta bai oumentá. Ki ratu imagina mi kora extra tambe ta buska otro tipo di hende. Claro. No? Sí, Ke men sí, sí. ku kompará ku loke bo tin awor aki. E trabou ta kambia, Kos ta no? kambia. Kos ta kambia. Teknologia, tur kos ta kambia. Anto den kuadro di nos 25 aña nos ke duna enan tambe un aporte. Dus den kurso di lunanan ku ta bai bin nos lo bai tambe anunsiá uri kon, den ki forma, na ki momento. Ok. Interesante, interesante papia ku bo san. Por ultimo, un mensahe na nos hendenan. Un mensahe, 25 ai na na di un organisashon no no ta wega si bo sinta refleha i ta konta tur kaminda tambe den bo mes karera den bo mes bida no pero hopi bia te hornada bai 25 aña ta esun mas interesante bo yega 25 aña bisa ok pero ta bai mas bien e kaminda pa bo yega Kaminda bo ke ta. Esei ta nos awor aki en todo kaso na Kòrsou ku ku situashonnan ku tin su nan challengenan kuné, pero segun mi nos mester tene e final na bista ku nos ta bai logra nos ke logra. Entonces e kaminda ta bira mas fásil pasobra bo ta bai topa issuesnan na kaminda, nos a topa nan den 25 aña, nos a topa nan sigur sigur, e kòrta den nos presupuesto ku nan di kos, pero nos a keda ke. Nos ta keda tene e end in mind ku nos ke duna un aporte serio na komunidat di Kòrsou. Anto mi ta kere desde 25 aña nos ta basta bon riba kaminda. Semper kos bon semper por drecha, mi ta bisa, pero mi ta kere nos por ta satisfecho i mi ta spera tambe komunidat ta satisfecho di e loke nos a presta te ku awor aki. Mi ta kere despues ku nan a tende realmente kiko ta sosodiendo aki nos hopi bia bo ta tende di SOAB. investigá si nan ta bewa den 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 buki keseinan, pero awor aki nos haña un bista bon kla kiko ta SOAB. Jomali danki, Raymond danki, Hardy danki pa a sinta un ratu huntu ku nos i danki na nos hendenan na kas tambe ku por a sigui e entrevista interesante aki. Kualke pregunta, libremente. Libremente. Sí, nos ta ei semper pa duna kontesta. Sí.